Después el un fuerte ulan ayer tarde, ya sumía también a agua ulan el escuela elementaria del Tugbungan. A según con un estudiante del grade 6, él está admití que afecta este clase de situación de su estudio, puera que muhaw ya di sui zapatos, tormento pa él llega na di la classroom por causa na alto nivel del agua ulan. Hindi, nabasa ako kasi hinatid ko yung kapatid ko sa labas. A según con el principal de la escuela Inocente Saavedra, aunque limpia con mga desagüe sumi siempre na agua el escuela. Cada vez según cae fuerte ulan y subi el agua na río, el escuela de Tugbungan el uno ta sale afectado. Tiene kami presente apagayan, starts de Friday, Saturday, Sunday, hasta ayer. Na llega siempre el volume, el gruesor del agua. So, tormento se pasa, kaya na un kanal lang kasi tapasa tan exit para na Rio. Según pa con Saavedra, tiene según Flano tamira el Departamento de Educación para relocar na otro lugar con el escuela. Puera que locao el escuela na bahura lugar, hindi siempre según solution maskin hace elevated con el maga edificio y classroom. At yan si plano, el city, si Sir Pete gan, si tan spearheaded él, si puede man relocate or mang asikat nuevo, otro kat site, lugar, aquel hindi tambaha, pati hasta high school ya, hasta high school ya ipone. Además, en tal caso, según tiene que suspende clase el escuela llegar fuerte ulan, preparado según maga maestra dale take home activities con maga estudiante. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.